Ang sarap. Oh. Masarap talaga siya. Kaso pang 3 tao yung sinuntok sa akin ni Mama Jeff. Kailangan ubusin Tapos mo to. na. Challenge accepted. Ma, Sarap po. si tatay. Uulit pa si tatay. Uulit? Ano ikis ni Mama Jeff mo sa ano? Magagalit mo. Wow, ang sarap. Papa ko yung sarap, no? Luto to ni Mami. Thank you, Ma. Thank you, Mama Jeff. Ang sarap, Ma. Tay, ano sabi mo? Ang sarap. Oh. Masarap talaga siya. Kaso pang 3 tao yung sinuntok sa akin ni Mama Jeff. Kailangan ubusin Tapos mo to. nakita mo siya biglang lumabas dito, no? Biglang, ang sarap. Hindi pa ako tapos tumawa. Kaya nga ako, sa result ko ginawa ko. Kasi alam ko, tatlo pakapatalo. Tito King. Alam mo bakit? Hindi, alam mo, nagkal mo ba tatlo? Kasi gusto niya mapabuhay ng mga 3 tao. Oh, Kasi tatlo kang anak. Binigyan masarap. niya ako plato, di kinuha ko. Sabi niya, Aaron, akin ako buhay ka. Oh. Nakakita ko na. Mm. Challenge accepted. Habang buhay mo ng 3 tao. Haba buhay ko nito, Majema. Times 3. Pero masarap talaga siya. Ma, Sarap po. si tatay. Uulit pa si tatay. Uulit? Grabe ka naman, Ten. Nilagay nga sa ni Mama niya pang 3 tao. Tatlo ka anak mo. Tay, sa'yo pa nga lang, ubus na yan eh. Kailangan ubusin. Ano ikis ni Mama Gemma sa ano? Hindi, masarap naman talaga. Pero pa 3 tao. Parang 3 tao lang. Ayaw, tatlo na. O, 2 na lang. Ang dalawa na lang. Okay na yan, hati ka na. Thank you. Kainin mo si ano, tay. Si nanay kasi nag-live pa sa pa. Siyempre. Hi, mama. Sino hi, mama? Mama. Binigyan niya agad si Happy. Ano naman ni Happy? Hi, mama. Hi ka muna kay mama. Hi, mama. Papa. Ayan na si Papa. Kumain agad ng pansit eh. Wow. Mamay ako ng ano, ng leg. Ang kilikili. Ang kilikili. Elsa, o kilikili daw. Oh. Kabila. Hello, mama. Alam niya na agad pupunta siya dito eh. Tina, RG. Nasa elevator pa lang kami, di na umiyak. Happy, you want? Ayan. Ayan, eat ka ng pansit. Eat ka ng pansit ni Lola. Happy, Alika, punta tayo kay Lola. Mag-hi ka kay Lola. Wow, yummy. Halika, halika. Hi, Lola. Eto na po, Lola. Kumakain na po. Happy. Sit down and eat. Oh, si Sammy, wait. Girl, good girl. See that? Oh, oh, i-eat ka na ng Madam Kaya pala Jem. ng noodles eh. Eat kayo ni Lola. Baka mahulog ka. Sit down. Oh, sige na. Hindi, Lola. Ina, tawag ka rin na. Eat kayo ni Lola. Oh. Ayan na, eat na. Ito kay Ina. Ah. Hindi na, init ka na. Ah, wow. Bango Happy, oh. Ah, big ah. Ah, good girl. Wow. Sarap, ang sarap. Mama Gemma, ubus ko po, ah. Oh, wow, good. Okay, good girl. Dapat ito tinain na hati. Oh, what happened? Talak. Oh no, Ang sarap. what's that? Strawberry? Yummy spaghetti. Yummy spaghetti. Not spaghetti, ang pancit. Pansit yan. Yummy pancit. Daming pansit. Sabihin mo kay Mama Gemma, good job. Good job. Yan. Ah, good girl. Oh, wow. May gulay. Wow. Oh, where is it? Oh, it fell? Where's No, Elsa? Elsa? Hero, Elsa. Oh, reverse. Oh, reverse, Elsa. This is reverse. Ama, It should be busy like ka. this way. Huh? Busy ka for today's video, ma. Ayan o. Ayan o.
Busy ka, mamang gugulo yan sa'yo. Okay. Let it go. Let it go. No. Oh, this one. Elsa. Oh my God. Let it go. Elsa, let it go. Oh, this one. Chicken. This one is chicken. You want a chicken? Try chicken. Oh, you see chicken here. Oh, wow. Good. Good girl. Chicken. Oh, Ina, stay here. Ina. Ina, come on. Ina, sit down. Tatay. O, sit down ka dyan. Sit down. Yes, tatay. Ang ganda, ano ha? Oy! Oh! Oy! Ano kung susuka to, ano? Oy! Oh, sit down here! Sit down here! Go down here! We sit down here, ah. Sabi ko sa baba, tatakot ako, baka mamaya pumigay. Okay. There you go! Sit down there! Oh, see? Ma, natatakot ka, ma. Well, oh. Then water, ah. Get water. Anak ko ang tubig. Ayoko mag-busy dito, eh. Yeah. I'm hungry. Ay, naku, you hungry? Yeah, parang kalalim ko. Ano, walang ulit. Punta ka dito, hungry ka? Kamusta ang buhay kasama sila? Ayoko ng ano, meron ako. Ha? Not is down. Sit down. Sit down. Hello, Ivy. Nakita mo yun? Kending niya. Hello, RG. RG? Hello, Ivy. Hello, Hello. How are you? Huh? Yeah, I'm fine. Oh, ligo ka, ligo. Hungry. Oh, you know, oh, sabi ko kay hungry. What color is this? Black. Black! Grabe naman yan, ma. Grabe naman yan. Grabe naman. You like pansit, Happy? Pansit? Pansit. Ma, nagustuhan niya yung pansit mo, ma. Wow. Pansit. Wow, pansit. Wow, pansit. Pansit, ma. Open mouth big. Okay, good. Hello, Ate. Oh, Tignan mo naman to. Oh, okay, I'll give you. tiga mo. Nakita mo yan, ma? Nakita mo yan, ma? Hindi ako matyaga dyan. Happy. Oh, happy. Give me a happy. Okay. 1, 2, 3. Okay. Wow. Siya. Okay, very good. Approve. Approve ni Happy. Ang pansit. Swam. Fish bomb. Approve. Approve. Ah, open mouth. Good girl. Good girl. See? See that? See that? Alam natin, baka mabilawkan ka. Oh, Hero. Ito, mas gusto niya ito. Yummy. Yummy pansit, ha? Yummy. This is pansit. Pansit. Huwag mo lang siyang bibigyan ng ano. Yeah, carrot. Okay, and cabbage, right? Okay. Wow. Pansit. Yeah, kain ka. Nakita mo yan, ma? Pansit. Nice pansit. Oh, ako anak, nagustuhan niya yata ito. Hungry. Hungry na. Hungry daw, ma. You hungry? Ako pa naman ang tagal-tagal ko. Lula! Oh. Lula? I'm Lula. Gemma. Achoo. Achoo. Oh. What, water? Want water? Okay, I get you. Send him water. Water. Hold on. Balloon. Balloon? What balloon? What's that? Balloon. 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 Balloon? Mommy. Hold me. Can I hold it? Yeah. Please. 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 O, borrow mo, RG. Happy. O, borrow mo kay Happy. Please. Okay. Thank you. Balloon. Yay. Balloon. Yes. Black. Clap, Cha-cha-cha. clap, clap, cha, cha, cha.
Come on, go down. See, show me. Clap, clap, cha cha cha. Show me. Yeah, dance. Clap. Okay, clap, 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 cha cha cha. clap. Yeah. Okay. Clap, Clap, clap. clap, cha cha cha. Show Happy, clap, clap, sit cha, ka cha, doon. Sit ka doon kay Madam Gemma. cha. Show me. Clap, clap, cha cha cha. Balloon. Balloon na, wala na. Occupied na siya sa balloon, ma. Oh, eat ka na. Pansit. Wow. Pansit talaga. Ang sarap talaga ng Hindi pansit. pwede mabilaw itong food kasi pansit. Balloon. Clap, clap, cha, cha, cha. How is cha cha cha? Oh, tiga mo to, ma. Thank you, IG. Thank you, RG. Wow. Ano to? Chan, Kian. Chan, cute daw. Yeah. Oh, I can see it. Tago mo? Balloon. Dad, we see the balloon. I said balloon. Babay ka. Babay ka dito, Happy. Bye-bye. Bye.